Sslam n Ṛebbi d nnbi fell-awen. Aql-aɣ gar Ccɛayeb d Cɛufa. Nufa-d yettnuz zzit deg ubrid. Nufa-d akini yiwen ssiyed yeznuzuy-it. Lḥaqiqa iruḥ-d, nekkni aql-aɣ i lwilaya n Tizi Wezzu, netta iruḥ-d deg At Leɛziz. Zzit yeqqar-ak garantie, d zzit lɛali, d zzit mačči n waman, akka i d-tenniḍ, yak? Donc d zzit mi ɣlay, ɣlay. Donc ad t-nesteqsi kan akkit. Donc amek i k-qqaren i leɛnaya-k? Ɛli. Ɛli. Ɛli, donc n At Leɛziz, d taddart At Leɛziz, neɣ d taddart? D taddart, anta la commune? Baladiya, Ayt Leɛziz. Baladiya. Baladiya At Leɛziz. Mais amek le village-inek keččini? Village Ibuɣerdan. Ibuɣerdan. Xyar nnas. Donc waki zzit-nwen, inek wakini. D azemmur. I taddart-nwen diɣen sɛan akkagi. Donc kunwi tettawim-t-id akka deg iberdan, ad tzenzem tameddit, tameddit umbeɛd amek tettruḥum neɣ? Tameddit kra garaj-agi, friḥa deg garaj. Tesɛiḍ akka abɛaḍ, yettawi-yawen-id kra, ça va? Ça va, labas. Acḥal i yeswa tura akkagi? 45. 45. Mazal ur d-iṣubb ara, nnan-ak ǧǧurnan yewweḍ-d ar 30000. Ulac 30000. Teqwa la production aseggas-agi, yeqwa neɣ xaṭi? Ɛlik, zemreɣ ad k-iniɣ 30000 d tinna lemɛaṣra, mačči d traditionnelle. Ah oui. Tinna yesɛan lfiltr. Wacu-tt? Lfiltr, tesɛa lfiltr. Ah oui. Tinna zik. Zzit lemɛaṣra taqdimt. 45, umbeɛd est-ce que ayen akin amek i s-qqaren, iniɣman. Iniɣman-agi tessakem-ten baṭel neɣ zzyada neɣ? Akken i k-yehwa. Neɣ ula d widak ilaq ad txellṣeḍ. Akken i k-yehwa. 30000 i d-tenniḍ lkilu, yak? I wi k-garanti-nwen? Garanti. Amek kunwi txeddmem ayen akini, tafellaḥt aki, c'est-à-dire le produit akini, yettawi-yawen-id kra? Yettawi-d labas. Wallah. Allah, alḥemdulillah. C'est-à-dire win ay ixedmen tafellaḥt, azemmur, akked winna, ad iɛic normal. Mačči kan ad iɛic, d lkenz. Wallah. Neɛref lkenz. Tesɛam igran kunwi dihina? Yella. Donc tesɛam igran, tesɛam ayen. Ah oui, la bxir, ça va. Donc win ay yekkren i tmurt n Leqbayel ad yexdem. A sidi Aqbayli, kker, xdem tafellaḥt-ik. Xdem tafellaḥt, issin kan d acu ara txedmeḍ. Voilà. A xuya, acḥal i leɛmer-ik i leɛnaya-k? 27. Tzemreḍ ad ɣ-d-tefkeḍ numéro n tilifun ma yebɣa yiwen ad ak-id-isiwel, ar n Kabylie News wid yettnezzihen le site-nneɣ. Ini-d kan numéro-inek ad k-id-isiwel, balak ad yeḥwiǧ. Ulac amuckil. 073. Acḥal? 073. 073. 92. 92. 34. 34. 06. 0? 6. 06. Donc, Ɛli. Ɛli. Nom de famille, nezmer ad t-nẓer. Xelfani. Xelfani. A xuya, xyar nnas. Espérons, pourquoi pas, hein, hadi hiya. Eh ben, merci, yella lxir, effectivement. I ujuj-agi ur d-tettakem ara akka ciṭuḥ? Ujuj-agi nwen diɣenni, neɣ xaṭi? Ala, ujuj-agi d taɛrabt. Wagi d azewweq kan i tzewwqeḍ yid-s. A xuya, ki ɛin Rebbi. Ṣaḥa, hadi hiya, c'est ça Kabylie News. Bqaw ɛla xir.